Nie usypiaj się jak się nagrywa, no. W swoim życiu grałem w naprawdę wiele Tetrisów. W Tetrisa 99, którego recenzja ukazała się na kanale wiosną 2020 roku. Puyo Puyo Tetris 2, które mogliście zobaczyć na jednej z transmisji na żywo prowadzonych przeze mnie na Twitchu. Tetr.io, którego głównym założeniem wydaje się być najprostsze Gotta Go Fast. JS-Tris, którego sterowania po dziś dzień nie ogarniam. I Tetrisa dla idiotów z Raspbiana, którego... Jednakże tylko jedna z tych gier była w stanie zatrzymać mnie przy sobie dłużej. Gra, która reklamowana była jako niezapomniane doświadczenie, dające graczowi poczucie synestezji, jedności z grą, więzi, której żadna inna produkcja na rynku nie była jeszcze w stanie osiągnąć. I to wszystko jednocześnie okazało się być zwykłymi kłamstwami, jak i jedną z najlepszych gier tego typu, w jaką grałem od dłuższego czasu. Przed wami Tetris Effect Connected. Cześć, tutaj ja, Pajtek, a Connected to nie tyle sama w sobie nowa gra, co tak naprawdę DLC do wypuszczonego parę lat wcześniej na PlayStation 4 Tetrisa Effect. Muszę przyznać, że to naprawdę niesamowite, jak czyjeś podejście do gry może się zmienić między jej kolejnymi wydaniami, czego nie można powiedzieć o pewnej innej produkcji wydawanej cały czas na nowo od jakichś 8 lat. Na początku efekt mi się nie podobał, bo mając przed oczami szybkiego Tetrisa 99, cała rozgrywka wydawała się być dość powolna i żmudna, a efekty wizualne dość rozpraszające. Nie pomagał też fakt, że produkcja ta była widziana przeze mnie jako stricte VR-owa. Potem mój tok myślenia zmienił się na takie: dobra, są te tryby efektów, można w to dłużej pograć, ale w dalszym ciągu momentem przełomowym w tej mojej opinii była steamowa premiera Tetrisa Effect Connected, który po raz kolejny zmienił to, w jaki sposób patrzę na tę grę i nareszcie pozwolił mi z czystym sumieniem powiedzieć wam, że jest ona warta swojej ceny. Zacznijmy po kolei. Co oferuje nam efekt? Oto tryb podróży. Tryb, od którego powinien zacząć tak naprawdę każdy, bo jest najprostszą częścią gry. To tutaj po raz pierwszy pojawia się autorska mechanika strefy, pozwalająca graczowi na tymczasowe zatrzymanie czasu w grze. Na to, jak długo czas będzie zatrzymany, wpływa poziom napełnienia małego okręgu znajdującego się przy lewym dolnym rogu Matrixa, czyli pola gry. Im więcej linii zostanie przez nas wyczyszczone podczas zwykłej gry, tym więcej czasu dostaniemy na zabawę w tetrisowego Neo. Albo Neo, zależy jak to kto czyta. Sama strefa jest akurat rzeczą dość ciekawą, której mi szczerze brakuje w innych grach. Jak chociażby kiedy raz grałem w Puyo Puyo Tetris na streamie i przegrywałem, to jeden gość się nawet na mnie darł, że mam włączyć strefę. W Puyo Puyo Tetris się nie dało. Nie moja wina, przepraszam. Ja tak strefę odpal. Wyczyszczenie dużej ilości linii w strefie pozwala nam na osiągnięcie wyniku, którego normalnie byśmy nie osiągnęli, a jej zakończeniu towarzyszy wyświetlenie odpowiedniego tekstu, który nas uświadamia o tym, jaki ruch wykonaliśmy. Kolejno Tetris dla 4 linii, Octoris dla 8, Dodecatris dla 12, Decahexatris dla 14, Perfectris dla 18 i Ultimatris dla 20. Przepraszam. Zdaje się, że sami w sobie twórcy gry w pewnym momencie nie dowierzali, że ktoś będzie w stanie wyczyścić więcej niż 20 linii, co jednak prędzej czy później się stało i do gry został dodany tak zwany Kirbtris, czyli wyczyszczenie linii. 21 linii musisz wyczyścić, żeby to osiągnąć. Ale oczywiście gracze dalej naciągali zasady gry, żeby wyczyścić 22 linie. I 23. Nawet nie wiem, czy już 24 nie wyczyścili, ale tę grę naprawdę da się dość mocno eksploitować pod tym względem. Jeżeli ktoś myśli, że najgorsze, co się może mu stać w czasie pojedynku tetrisowego, to kiedy twój przeciwnik zaczyna robić forwarda albo jakieś fikuśne setupy, to spróbujcie sobie przetrwać Ultimatrisa. Powodzenia! Następną opcją w menu głównym są tryby efektów, i nie mam co prawda nic do tego poprzedniego, ale mogę wam powiedzieć, że to właśnie tutaj prawdopodobnie spędzicie większość swojego czasu, zakładając, że nie porzucicie gry gdzieś w połowie kampanii. Nie każdego musi interesować układanie klocków.
Nie chcę się tu rozgadywać na temat poszczególnych zakładek w tym trybie. I tak napisałem? Aha. Nie chcę się tu zbytnio rozgadywać na temat dostępnych stylów gry w tej zakładce, ale powiem wam jedno. Mystery to zarówno najlepsza, jak i najbardziej opętana po Connected w tej grze rzecz. Ale do tego wrócimy jeszcze później. Na liście mamy standardowy tryb maratonu, 40 linii, szybkiej gry, trybów skupienia polegających na ciągłym nabijaniu jak największego combo lub też robieniu all clearów, a także tryby przygody, w które trzeba po prostu zagrać. We wspomnianym przeze mnie na początku DLC, tudzież aktualizacji, został dodany tryb wielograczowy, umożliwiający nam rozgrywkę zarówno kooperacyjną, jak i konkurencyjną. Największą atrakcją rzecz jasna jest tutaj tytułowy tryb połączony, czyli z angielskiego Connected. Do pewnego stopnia może on przypominać tryb, o którym wam mówiłem na samym początku, z Mystery i domieszką nieskończonego maratonu. Jednakże po raz kolejny Tetsuya Mizoguchi pokazał nam, że można napisać Tetrisa na nowo. Ciekawi mnie, jak długo musiał się wykłócać o to wszystko z ludźmi z Tetris Holding, żeby mu pozwolili to zrobić. Connected pewnie mogłoby wyglądać dla was jak zwykły, nudny tetrisowy multiplayer, w którym parę osób musi wspólnymi siłami pokonać bossa, wysyłając mu ataki poprzez wyczyszczenie linii, jak w Tetrisie 99, ale jednak wyróżnia go jedna rzecz. W momencie, w którym okręg strefy zostanie uzupełniony, poza samym zamrożeniem czasu, pola grających zostają ze sobą połączone, pozwalając im na złączenie swoich sił i wspólne wysłanie jednego, potężnego ataku w stronę przeciwnika, który też nie jest bezbronny. Nie opisałem wam wcześniej co prawda, co robił tryb Mystery, ale miałem do tego pewien prosty powód. W Connected, w momencie, w którym wskaźnik strefy naszego przeciwnika, czyli bossa, się wypełni, nasza rozgrywka może ulegać pewnym zmianom. Pojawiają się tetromina, których nie możemy zniszczyć, które wybuchają, które są większe lub mniejsze, które nawet nie są tetrominami, bo są pentominami, mają więcej bloków lub mniej. Nasze sterowanie zostaje ograniczone, niektórych przycisków nie możemy w ogóle wciskać. Nasza wizja zostaje wyłączona, na ekranie panuje chaos, a nasza plansza mimo naszej woli się zapełnia, tylko po to, żebyśmy w końcu mogli uzupełnić ten wskaźnik strefy i odegrać się na tym nędznym, cyfrowym bycie, który nam tę sytuację zgotował. Wszystko po to, żeby móc w końcu wprowadzić spokój do świata all clearami i T-spinami płynącego, spełniając swoją rolę odwiecznego strażnika galaktyki. Nie ja to wymyśliłem. Oni naprawdę napisali fabułę do tego. Cała singlowa kampania wystarczy na jakąś godzinę, dwie rozgrywki, co może zostawiać lekki niedosyt. Lukę też rzecz jasna wypełniają tryby efektów oraz tryb połączony. Do rozegrania kampanii Connected potrzebujemy już tak naprawdę 3 graczy lub 2 graczy i bota, lub 2 botów, nikt ci nie zabroni siedzieć z nimi w lobby. A co do długości jej trwania, to wystarczy na jakąś godzinę, półtorej gry i nie pozwala wam jej opuścić w trakcie rozgrywki. No, w sposób inny niż przegrana wszystkich graczy, ale to chyba oczywiste. Podczas gry w trybie nierankingowym ze znajomymi mamy możliwość dostosowania różnych parametrów rozgrywki według własnego widzimisię, wprowadzając do gry dodatkowy element chaosu. Mam przykre flashbacki w tym momencie. Jak ktoś ma przyjaciół lub dostęp do internetu, bo jednak z randomami też można grać, to może spróbować swoich sił w pojedynku na strefy, który, jak już sama nazwa sugeruje, polega na zatrzymywaniu czasu w tak umiejętny sposób, żeby zadać swojemu przeciwnikowi jak najlepszy atak i doprowadzić do jego jak najszybszego knockoutu. Pierwsze wydanie Tetrisa Effect na PlayStation 4 było dość ograniczone. Przy okazji wydania drugiego, które było ekskluzywem na Epic Games Store, dano nam trochę lepsze ustawienia graficzne, wyższe framerate'y, rozdzielczości i w sumie to wszystko, czego można by było się po prostu spodziewać o PC-towym porcie. W trzecim wydaniu, nie licząc mniejszych poprawek i trybu Connected, nie zmieniło się zbyt wiele. Co ja miałem na myśli pisząc ten tekst? Nic się nie zmieniło. Dodali całą nową kampanię, dodali tryb multiplayer, dodali tryb rankingowy, dodali rankingi, dodali wszystko.
2 razy powiedziałem rankingi, kogo to obchodzi, ale nie, ja napisałem, że to jest małe poprawki, to nic się nie zmieniło w tej 3. edycji, wcale. Bzdury tutaj piszę, a potem o tym mówię na YouTubie. Największym zaskoczeniem dla wielu może być tutaj tak naprawdę jak ładnie, a wręcz przepięknie wygląda ta gra, nawet na najniższych ustawieniach graficznych. Niektórzy nazywają tę grę Tetrisem w wersji RTX, na tyle, że mój laptop ze zintegrowaną grafiką się palił już przy 360p i renderując grę w 20 klatkach na sekundę. Tak, patrzę na ciebie. Animowane tła reagują na dźwięk, linie się ładnie rozsypują, a T-spiny satysfakcjonująco klikają. Wszystko jest wręcz idealnie zaplanowane, a gra sprawia wrażenie produkcji z wyższej półki. No, cenowo akurat z niej jest. Dostępny w Tetrisie efekt utwory, mimo że orbitujące dookoła muzyki elektronicznej, obejmują szeroką gamę gatunków i bardzo dobrze podkreślają widoczne w grze tła, jak i w pewnych momentach dodają trochę adrenaliny. Jako trochę ciekawostkę, a trochę takie, no wiem, że pewnym osobom to się przyda, to wspomnę, że Tetris Effect Connected, mimo że korzysta z bibliotek DirectX i mimo że wymaga uruchamiania przez Protona, to na Linuxie działa lepiej niż na Windowsie. Więc jeżeli ktoś gra na Steam Decku, na którym efekt został zweryfikowany przez twórców gry, lub też gra na komputerze z pingwinkiem, to może być pewien, że czekają go bardzo pozytywne doświadczenia związane z tą grą. Chyba że gra na Integrze, to wtedy nie. Już próbowałem. To nie jest gra na laptopy. Chyba że masz jakiegoś gamingowego z kartą GTX przynajmniej. A nie Intel HD Graphics. No, z czym do czego. W kwestii innych platform Tetris Effect został wydany również na PlayStation, Xboxa oraz Switcha, a także, co może niektórych zdziwić, na na Questa 2, zostańmy przy tym. Tryb VR jest dostępny wyłącznie na 3 platformach. PC w trybie Steam VR lub Oculus, PlayStation przez PSVR oraz na Questie przez wbudowany w niego sklep. Ja do tej pory grałem w naprawdę wiele gier VR. Od Beat Sabera przez Half-Life Alyx, Super Hota VR. No i co zrobisz teraz? No strzelisz? Do mnie? Nie strzelisz. Się kurde schował pod blat. A nawet zmodowaną wersję Cyberpunka. I muszę powiedzieć, że dopiero w Tetrisie efekt zauważyłem, jak bardzo ten ekran przed oczami, który się ma w tych goglach, jest rozmyty. Ta gra wygląda dosłownie, jakby interfejs był rysowany w 720p lub gorzej. Poważnie, jeszcze w życiu przez te gogle nie patrzyłem na grę, która by się wydawała być tak bardzo rozmyta. A przypominam, że pierwotnie efekt wyszedł na PlayStation 4, na którym są gogle PSVR, w których rozdzielczość ekranu jest jeszcze niższa niż na Rifcie S, na którym to ogrywałem. Mimo to otoczenie w grze wygląda nawet okej, jest ładne, ale pole gry... ja bym tak nie grał. Mając do dyspozycji albo gogle z rozmytym obrazem, albo ładny monitor 4K, wybiorę raczej monitor 4K. Szczególnie, że jak komputer wam na to pozwala, no to wiadomo raczej, którą opcję lepiej wybrać. Na tyle, na ile uwielbiam zarówno gry VR, jak i Tetrisa Effect, to raczej nie polecałbym nikomu tych dwóch rzeczy łączyć. Chyba że ktoś miałby headset, który pozwoliłby na uruchomienie gry w lepszej jakości, i to by jakoś w końcu wyglądało, ale ja takiego nie mam, więc nie mogę wam powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Na ile ja mógłbym zachwalać i mówić, jaki to ten Tetris efekt nie jest dobry, to zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy by chciał wydać 140 zł na grę o układaniu klocków. Tak, w tym momencie dałem wam taką przerwę na wykrzyczenie słowa ile? Nie chciałem wam po prostu zagłuszyć tego dźwięku moim głosem i też nie chciałem, żebyście pominęli jakikolwiek fragment wideo sami zagłuszając mój głos. Nie pozwolę wam po prostu pominąć żadnego fragmentu filmu. Żadnego.
Jakbyśmy mówili o epickim wydaniu gry lub o zgrozo, tym z PlayStation 4, to powiedziałbym bezpośrednio, że gra została przeceniona i nie jest warta tej ceny, bo jest po prostu za droga. No, w tamtej wersji była tak naprawdę ta godzina, dwie singlowej kampanii, parę trybów efektów i to było tyle. I wtedy też pewnie powiedziałbym, że bardziej wam się opłaca grać w Tetr.io albo Tetrisa 99, które są darmowe, jakby nie patrzeć. Dobra, Tetris 99 jest darmowy tylko jak masz NSO, ale jeszcze jak masz Switcha, no to biorąc pod uwagę tryby efektów, grę sieciową, nawet tą rankingową, a przede wszystkim to, w jak krótkim czasie TEC na moim profilu na Steamie stało się jedną z gier, w których spędziłem największą ilość godzin, jeżeli lubicie ładne efekty wizualne, grę kooperacyjną ze znajomymi, umysłowe wyzwania w trybach skupienia lub też po prostu lubicie układanie klocków, to Tetris Effect Connected jest właśnie dla was. Więc jakbyście jednak jeszcze mieli wątpliwości do tego, w jaki sposób chcielibyście wydać swoje 140 zł, albo to, albo moja znajoma świnka Peppa. Wybór należy do was. Dziękuję za uwagę, żegna się z wami Pajtek. Do kiedyś. Cześć. Chociaż z drugiej strony, jakby tak zapłacić w rublach,